Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang menjawab salam saya dipanjangkan umurnya, dimudahkan rizkinya, dan diberkahi kehidupannya. Amin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi uswatun hasanah. Oleh karena itu, kaum muslimin, mari kita memperbanyak salawat kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Sadaqallahul azim. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Kaum muslimin, sidang jamaah subuh yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan ucapan "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", narekko ipoadai ada-ada "Alhamdulillahi Rabbil Alamin", nappebalini Puang Allah Ta'ala ri makkadana, "Napuji-pujika atakku. Napujika atakku." Jadi, segala bentuk kenikmatan yang Allah berikan, sedapat mungkin kita iringi kata-kata "Alhamdulillahi Rabbil Alamin". Begitupun juga sesuatu perbuatan yang kita lakukan sedapat mungkin diawali dengan "Bismillahirrahmanirrahim". Jadi, masalah malebbingke hadir, kesempatan nawarengngi Puang Allah Ta'ala iye wettue makkukkue, rigi engkana Puang Allah Ta'ala simata mawarengngi adisingeng nennia awatangeng untuk melawan godaan setan. Nasaba iro ko subui, aja nitebati perjuangangnge, kaum muslimin. Kanja'na tinroe, memme'na tinroe, matekkoki, magaki, dan sebagainya. Tetapi kita dipanggil oleh Allah. Nobbiki Puang Allah Ta'ala. Kita diundang oleh Allah. Bagaimana ini hambaku? Makanya itu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, "Afdalul a'mali adwamuha wa in qalla." Amal yang paling dicintai Allah yang dilakukan oleh seorang hamba, walaupun sedikit, yang penting kontinunya. Namo mani cedde'mi amalatta, rigo engkana mannennungeng iro amala itapogau, masalah malebbingke hadir. Ada sebuah kisah. Iyaro Nabitta siruntu'i setangnge ko saliwenna masigi'e. Na iro ko lalenna masigi'e engka to massempajang. Iyaro siddie tauwe matinroi. Iyaro setangnge makkutani Nabitta, makkeda, "Magi ni mutiattama?" Naseng, "Metauka," naseng, "okkoro to matinroe. De nametau okkoro to massempajangnge." Iyaro setangnge. Nabi berdialog dengan setan pada waktu itu. Aga sebabna, kaum muslimin? Iyaro to matinroe, ilmu agamanya sangat tinggi, pengamalannya sangat tinggi. Makanya di dalam hadis itu menjelaskan, "Inna faqihan wahidan mutawarri'an asyaddu inda syaitan min alfi abidin." Satu aja orang alim yang konsekuen terhadap agamanya itu lebih ditakuti daripada 1000 orang yang menyembah, tapi tidak ada sama sekali ilmu yang dia miliki. Jadi makanya itu, kaum muslimin, beda itu pahalanya orang yang berilmu dengan beramal, dengan beramal tidak punya ilmu. Makanya kita ini dituntut bagaimana kita selalu meningkatkan ilmu kita. Meningkatkan ilmu sedapat mungkin meningkatkan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sekolah, biasa saya ditanya anak-anak, "Pak, biasa ki mita setang?" Adakku, "Setang aga?" "Pak, duang rupa tu setang. Engka setang mallino, engka de narita, de nallino. Iyaro setang mallino biasa wita, magai. Mangaribini. De napaja maccurita, maccurita. Okko wiring lalengnge. Engkani tauwe bang ko masigi'e, de napaja maccurita lettu issa." Jadi makanya itu, kaum muslimin, apabila kita punya anak, Terutama ini laki-laki, tapabbiasangngi anatta, umma selleng malebbi engkae hadir, lo masigi massempajang. Kebiasaan. Man syaba alaihi, syaba alaihi. Nigi-nigi pabbiasa alena ri wettu biccu'na, kebiasaan itu akan terbawa hingga akhir hayatnya. Jadi kebiasaan mitu bawang, Pak, Bu. Ko tapabbiasa anatta, terutama niro massempajanna, mangajinna. Itu yang dua pokok kita tanamkan pada diri anak, kaum muslimin. Aja tete bawangngi anatta, wija-wijatta. Nasaba dua tellu anana okko sikolae kasi'na, iyaro mangajinna terbata-bata. Ya. Ini tanggung jawab orang tua. Tanggung jawab orang tua. Jangan kita lalai melihat generasi kita, kita ini tidak tahu mengaji. Nah, aset yang paling tinggi nilainya, yakko baje sangadinna to mate di tomatoae, anatta tu mancaji tulang punggung, mello doangekki, umma selleng malebbi engkae hadir. Anatta. Makanya itu orang tua mendoakan anaknya, "Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin." Eh, Puang, tapancajing lalo ka kasi wija-wijakku anak yang soleh dan solehah. Nah, doa itu terutama kepada ibu. Iyaro paddoangenna tomatoa makkunraie, ibu-ibuki, lebih cepat diterima doanya. Satu kali ibu berdoa kepada anaknya, tiga kali bapaknya berdoa baru seimbang. Begitu cepatnya doa seorang ibu terhadap anaknya. Jadi jangan kita berkata-kata kasar terhadap anak kita. Aga je iye, anak aga je iye. Macam-macam. Karena ucapan itu adalah merupakan bahagian daripada doa. Jadi aja tepaja mello doangeng wija-wijatta, umma selleng malebbi engkae hadir. Magi napassabareng iro anana'e, maka watang pattuju ko madecengnge. Wedding jaji iro napolewi anrena, makanannya. Jadi dari segi makanan itu sangat menentukan karakter anak yang kita miliki. Jadi polekko anrena, umma selleng malebbi engkae hadir. Narekko meloki mite anatta simata madeceng, tapakanjaki anrena. Anrena pole kegai. Sumbernya dari mana itu makanan yang kita suapkan kepada anak kita, kaum muslimin. Jadi narekko meloki makanja wija-wijatta, aja tepaja mello doangi, umma selleng malebbi engkae hadir. Sesuai dengan hadisnya Nabi, makkeda Nabitta, yakko tania ambo'na mateppe anakna pa, yakko tania anakna cucunya pa. Jadi ajaki gaga tepaja mapparingerrang, umma selleng malebbi engkae hadir. Jadi narimakkuannaro, umma selleng malebbi engkae hadir, iye uleng Ramalang iyewe napaturungi Puang Allah Ta'ala ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada idi umma selleng makkukkuewe, nasaba nissengngi Nabitta, nissengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, iyaro umuru'na umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina sittina wa sab'ina, antara 60 70 tahun. Yakko narapini 60 tahun umurutta, aja tepaja sedia. Aja tepaja sedia, apalagi narekko 70 taung. Nasaba iyaro Nabitta, ennemmi pulona tellung umuru'na. Jadi narimakkuannaro, umma selleng malebbi engkae hadir, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Iyaro akorangnge napaturungi Puang Allah Ta'ala ilalenna uleng Ramalang. Keistimewaannya Al-Quran itu diturunkan pada bulan suci Ramadan. Ya, pembeda antara yang hak dan yang batil. Iyanaro passilengengngi anu makanja'e sibawa de' namakanja', umma selleng malebbi engkae hadir. Jadi narimakkuannanaro, mari kita berinteraksi dengan Al-Quran. Berinteraksi dengan Al-Quran. Kalau perlu pekerjaan dunia kita, kita sisipkan sebagian. Nasaba iyatu dalle'e pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Harrik yadaka rizquka. Pakedo-kedo moi limatta, Puang Allah Ta'ala maorengngi dalle. Allah yang memberikan rezeki. Allah yang mengatur rezeki. Takdir, jodoh, rezeki, ajal, itu semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettunna Nabi Isa ijajiang ko Maryam, makkeda Maryam, "E Puang, engkaro pokkaromae. Kega pada tepat tenneke bawang na iro buana pokkaromae." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Harrik yadaka rizquka." Tagongko-gongko moi ponna karomae, tania to ladde'na wakkattai, yang penting kau goyangkan itu pohon kurma, akhirnya buah kurma itu akan jatuh dengan sendirinya. Jadi naseng ogita, pemmali pakkedalleki to de'e nakkareso, umma selleng malebbi engkae hadir. Jadi oleh karena itu, kaum muslimin, di bulan Ramadan ini, Mari kita memperbanyak ibadah kita, kesempatan kita bulan Ramadan ini. Jangan kita sia-siakan. Nasaba iro Ramalang taccicami sitaung. Satu kali satu tahun, kaum muslimin. Kalau perlu kita passa-passa diri. Makkeda Ramalang labe'e, de nengka natemma baca Quranku. Makanya Ramadan ini mari kita hatamkan Al-Quran minimal satu kali, kaum muslimin. Imam Syafi'i, biasa kita dengar, iyaro Imam Syafi'i satu kali hatam Qurannya kalau siang, satu kali hatam Qurannya kalau malam. Kira-kira di mana tidurnya ini beliau? Begitu cintanya Imam Syafi'i kepada Al-Quranul Karim. Terutama idi macoa-coa umuru'na. Nasaba iyatu to simata mangajie, engka lasa dia tidak miliki kalau dia sudah tua. To simata mangajie. Agaro penyakit, ya ko maladdani matoa tauwe, biasa tu naseng tauwe makkeda nakennai penyakit pikun. Pikun. Na nigi-nigi to simata baca akorangnge, insya Allah mabela ko penyakit pikungnge. Yasengnge penyakit pikun, iyanaritu mabela pole riasengnge maulukeng. Tau simata bacangnge Korangnge, ipabelai pole ri Puang Allah Ta'ala to makkero masalah malebbingke hadir. Jadi, tale wiri, tabaca Yasin, tabaca Ar-Rahman, tabaca Al-Waqiah beserta dengan doanya, tabaca Tabarah, zikir pagi dan petang, tabaca Asmaul Husna. Insya Allah, nolomoyang itu daletta Puang Allah Ta'ala masalah malebbingke hadir. Jadi, oleh karena itu, kaum muslimin, mari kita juga memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sewaktu-waktu kita baca perintah Nabi kepada Aisyah, istrinya, dia itu bacakan, "Ya Aisyah, sedapat mungkin engkau selalu membaca, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Duhai Allah, aku memohon kepadamu, menangada, aku yakini engkau maha pengampun, maha penghapus dosa. Jadi, iyaro to madosae, simata mello toba lao ri Puang Allah Ta'ala, masalah malebbingke hadir. Aja tepaja mello toba, kesempatan iya masalah malebbingke hadir. Kalau doa diterima di sisi Allah, ampunan diterima di sisi Allah di bulan Ramadan ini, maka kita akan termasuk la'allakum tattaqun. Sarekkuammengngi engkaki simata bertakwa pole ri Puang Allah Ta'ala, masalah malebbingke hadir. Jadi oleh karena itu, mari kita merenungi diri kita sendiri, terutama juga tentang masalah sedekah. Ada beberapa keistimewaan sedekah. Yang pertama, dilipat gandakan rezeki. Membuka pintu rezeki menjadi lebih berkah. Jadi itu to simata poji mabberewe, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala dalle'na. Orang yang suka memberi. Sesuai dengan kisahnya Nabi Isa berdialog dengan Allah. Makkeda Nabi Isa, "Eh Puang, kegero amalakku tapi nattapujie?" Makkeda Nabi Isa, "Iyagaro sempajakku, iyagaro puasaku, itu salatmu itu untuk menenangkan dirimu. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Majeppunna ero sempajangnge mallawe pole ri masalae, anu masalae, masalah malebbingke hadir. Apakah salatku? Apakah puasaku? Itu puasamu adalah untuk dirimu sendiri. Makkeda Nabi Isa, "Eh Puang, kege pale amalakku kaminang tapoji?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, nabalini makkeda, "Apabila engkau membahagiakan saudara-saudaramu, saudaramu itu sangat memerlukan pertolongan, bantuan, memberikan sedekah, maka orang yang diberi sedekah merasa tenang hatinya apabila dia memerlukan bantuan kepada saudara-saudara kita." Makanya itu dijelaskan bahwa, "Wallahu fi aunil abdi ma kana fi aunil akhi." Nengka itu Puang Allah Ta'ala simata tulungi atanna, narekko iyaro ate engka simata situlu-tulu padanna ata, masalah malebbingke hadir. Jadi okko mitu lino to situlu-tulu mati, masalah malebbingke hadir. Yokko ahera nafsi-nafsi. Orang tua dengan anaknya tidak diperhatikan, suami dengan istrinya nafsi-nafsi. Pada ale-alena mesti naiwai, masalah malebbingke hadir. Yang kedua, manfaat sedekah di dunia, menghapus dosa. Sebagaimana air yang memadamkan api, penghapus dosa kesalahan. Jadi orang yang suka bersedekah itu, nalolloi iya-iyanna dosa purae napegau, masalah malebbingke hadir. Dan yang ketiga, menolak bala, 70 macam bala. Makanya itu orang tua napodangi makkeda, "Nak, yakko Juma'i, Nak, attulak balaki, Nak." Bertolak bala. Nah, menyumbang itu, bersedekah itu termasuk menolak bala. Kalau anjuran Nabi itu, sedapat mungkin Yakko meloki jokka salai bolawe, mabelaki melo jokka, sedapat mungkin kita bersedekah dulu. Massidekkaki jolo. Siapa saja yang bisa kita kasih, terutama yang tidak punya apa-apa. Massidekkaki jolo, nappa jokka, masalah malebbingke hadir, untuk menolak 70 macam bala. Dan yang keempat adalah melembutkan hati yang keras. Jadi orang yang suka bersedekah itu melembutkan hati yang keras, menumbuhkan rasa kasih sayang. Adapun mengenai sedekah, manfaat sedekah di akhirat, iyanaritu menjadi naungan di hari kiamat. Yang kedua, meringankan hisab. Iparingangi hisabta pole ri Puang Allah Ta'ala, masalah malebbingke hadir. Dan yang ketiga, memudahkan melewati siratal mustaqim. Orang yang sudah bersedekah. Yang keempat, menaikkan derajat di surga. Dan yang terakhir adalah terhindar dari siksa dan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi terhindar oleh siksaan dan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kaum muslimin sidang jamaah subuh yang sama-sama dirahmati oleh Allah, wellekko ridi magi-magi Puang Allah Ta'ala simata nawerengngi adisingeng, kuettopa accenningeng ati, pannennungengngi bere jamatta, masalah malebbingke hadir, pannennungengngi. Aja tepaja lo masigie, aja tepaja lo masigie. Sampai Allah memanggil kita, masalah malebbingke hadir. Ada kata dokter, dokter tidak pernah berjanji minum obat tiga kali sehari pasti kamu sembuh. Tidak pernah berjanji. Dosen tidak pernah berjanji selesai kuliah kamu akan sukses. Tetapi Allah berjanji, "Perbaikilah sholatmu, saya perbaiki hidupmu." Jadi narekko meloki makanja atuo-tuongetta, tapakanjaki lalo ero sempajatta, masalah malebbingke hadir. Mappammulaki majjenne, air wudu itu yang kena seluruh anggota badan akan bercahaya di hadapan Allah nanti di hari kemudian. Ada sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau tandai umatmu di hari kemudian?" Apa jawab Rasulullah? "Kentara, wahai sahabatku, bagaimana saya bisa tandai semua yang pernah kena air wudu akan bercahaya nanti di hari kemudian, kaum muslimin." Perbaikilah sholatmu, saya perbaiki hidupmu. Terutama narekko narapini wettu sempajang, tasalaini cinampe jama-jamang linota, masalah malebbingke hadir, natollo jamai jama-jamang melo elauwi, masalah malebbingke hadir. Tasalaiwi cinampe, na Puang Allah Ta'ala mobbiki. Yako Puang Allah Ta'ala mobbiki, tidak ada keraguan di dalamnya. Ingatlah, sholat itu mendidik kita untuk belajar meninggalkan dunia. Meninggalkan dunia. Nasaba makkeda akkalengnge, salai maneng moji pele iye we. Salai keluargae, salai ana'e, salai waramparangnge, pokoknya semua kita tinggalkan. Jadi masalah malebbingke hadir, aja tepaja. Pattette ero sempajang lima wettu, nako narapini wettunna, talona cinampe mala wejenne to mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Sebelum kita meninggal dunia, maka datanglah ke masjid sebagai jamaah sebelum kamu datang ke masjid sebagai jenazah. Jadi tapabbiasa aleta, masalah malebbingke hadir, pegau'i anu nassurangngi Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi tu Puang Allah Ta'ala simata ninrikki pegau'i yasengnge passuroang, niniri sininna anu nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala. "Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa." Berbekallah kalian, sebaik-baik bekal adalah ketakwaan kita lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, masalah malebbingke hadir. Jadi oleh karena itu saya berpesan, mari kita meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal beberapa hari lagi ini, Ramadan akan meninggalkan kita, kaum muslimin. Loni mai, simata mello doang ri Puang Allah Ta'ala, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napalettuki Idul Fitri iya mangoloe, masalah malebbingke hadir. Semoga kita senantiasa diberi hidayah, petunjuk oleh Allah, napannennungeng iro bere jamatta, masalah malebbingke hadir. Nasaba to simata mabbere jamae, orang yang selalu berjamaah itu rezekinya dijamin oleh Allah. Najamingi Puang Allah Ta'ala daletta, masalah malebbingke hadir. Allah yang menjamin. Dan kedua, tidak disiksa di dalam kubur. Dan yang ketiga, melalui siratal mustaqim secepat kilat. Dan yang keempat, langsung masuk ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi oleh karena itu, yang terakhir saya sampaikan kepada jamaah, kaya ko weddingngi aja napajaki nasalai wejenne. Jangan pernah kita tinggalkan namanya air wudu, supaya kita tidak mudah tergoda oleh setan. Orang yang selalu berwudu itu tidak akan mudah digoda oleh setan, masalah malebbingke hadir. Jadi oleh karena itu, kaum muslimin, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga pertemuan kita ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang benar datangnya dari Allah dan yang salah datangnya dari diri saya sendiri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.